Eits, kapan lagi bisa makan durian with the view kalau bukan di sini? Kalian bisa pilih-pilih duriannya langsung dan ada banyak banget pilihannya. Mulai dari durian lokal Nusantara, ada bawor, montong, sampai yang import musangking, blackthorn dan lain-lain lengkap always. Lihat entah duriannya itu tebel-tebel isian dagingnya. Favoritku tuh yang montong, rasanya bener-bener creamy manis enak banget. Kalian juga bisa loh nikmatin musangking asli import langsung dari Malaysia. Nama tempatnya tuh The Durian Mas, ada di Taman Dayu Pandaan. Kapan lagi bisa makan durian with a view? Langsung aja Skui cobain.